Diyos marahay na aldaw po sa inyo gabos mga tugang. Iayon ta po sa satong mga pangadjion ang mga minasunod. Thanksgiving for the blessings received being offered by Mr. and Mrs. Antonio Pareño. Thanksgiving offered by Sis Dottie Monte. Thanksgiving Mass for complete healing of Sis Purit, and for all the souls in purgatory offered by Salve Cabral. Thanksgiving offered by Mario. For fast recovery of Mirna Ojame, offered by Nene del Rosario. Special intention for good health of Ville and Maria Faye Donna. For safe travel of Jerome Rodriguez. For peace of mind of the entire family and good health, offered by Mama and Daddy. Special intention for good health of Rosalina Asensi and Villaverde family, offered by Janet. Special intention for land dispute, offered by Sis Nene del Rosario. Thanksgiving offered by Mirna Paulete. For the eternal repose for the souls of Filemon and Maria, offered by Mrs. Benaagua. Petition for the souls of Rogelio and Filotea, offered by Pobrecita Labanta. Para sa kalag ni Buen Carlo and para sa gabos na kalag sa purgatorio, offered by Doti Monte and Canabe family. Dulot sa mga kalag, Virginia, Antonia and Julio, Santos and Josefina, Juan and Julia, gabos na kalag sa purgatorio, offered by Aliñarte family. For the eternal repose of the soul of Juan, Barbara, Manuel, Pianeta, and Skylark, offered by Sis Celi Delgado. For the eternal repose of the soul of Luciano and Flor de Lisa, offered by Ade Delgado. For the souls of Lorenzo and Maria Corazon, offered by CRC Community. For the soul of Lairana, offered by Franz Madera. Liwat Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang. Ngunyan po ay pinagsisilibrar niya to ang kapiestahan ni San Pedro Bautista, ang patron kan Archdiocese kan Cáceres. Sa liturhiya na pinagsisilibrar niya to, ipinapahayag sa to na si Kristo nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat para sa satong kaligtasan. Inaapudan man kita na makisumaro sa gawi nin kaligtasan na inutob nin kagurangnan. Si San Pedro Bautista nakisumaro sa paagi kan mamumuto niyang pagdulot kan sa iyang buhay para sa Diyos. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre J. Aguilar, Director kan Cáceres Commission on Prison Welfare. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa sayimong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buo. Inuomaw mi ka, pinurukyaw mi, ika sinasamba mi, ika mamibi kita. Makapangyarihan na Diyos, tinawan mo si San Pedro Bautista nin kusog nin buot na makapagsaksi sa ebanghelyo ni Kristo. Asin huli ka ini makapagdusay kan sa iyang buhay, huli sa iyang mga pamibi. Tabangi kami na atubangon ang gabos na kasakitan, huli sa pagkamuot sa imo. Danay mi man lugod na ikahanapon, nin huli ti ikasana ang ginikanan nin buhay, ini hinahagad mi, huli kay Hesu Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, may hinanyog nato ang dapit sa pagkahulog ni Hading Hoas, hade sa Matanos, na pagkabuhay pasiring sa pagkakasala, huli sa iyang pagsuway sa Diyos, asin pagsamba sa salang Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduang libro ng Kronika. Kaya ang mga tao naguntok sa pagsamba sa templo ng kagurangnan.
Ang Diyos kan sa indang mga ginikanan, danga nagpuon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyos, asin sa mga ladawan kan Diyosang si Asira. Ang kagabatan kan sa indang kasalan, ang naging hulian kan pagdatong kan kaanggutan ng Diyos sa Huda, saka sa Jerusalem. Nagpadara siya sa inda ni mga propeta, tanganing patanidan sinda na magbalik sa iya. Alagad, habo sindang maghinanyog. Dangan ang Espiritu ng Diyos, nag-abot kay Zacarias, na aking lalaki kampadi na si Judea. Nagtindog si Zacarias sa lugar na mahihiling kan mga tao, dangan nagsabi, ini ang tataramon nin kagurangnan. Ta daw tinalikodan nindo ang sakuyang mga tugon. Pagtalikod na magdadara sa indo ning kauswagan. Huli ta pinabayaan nindo ako, babayaan kuman kamo. Alagad nagkasararo sinda laban kay Zacarias, asin sa pagbuot kang hade. Ginapo siya ninda duman sa patio kan templo. Nalingawan kan hade ang karahayan na ipinahiling sa iya ni Judea na ama ni Zacarias, asin ipinagadan niya ini. Kang naging agdana si Zacarias, nagkurahaw siya. Mahiling lugod ning kagurangnan ang sa imong ginibo, asin padusahan ka. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang satong simbag, sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ika ang sakong gapo asin bantayan, huli kan sa imong ngaran, panginutan mo ako asin giyahan. Likayan ako sa litag na inandam para sako, huli ta ikaan pailihan ko. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Anggot ka sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyos, alagad sa imo ako minasari kagurangnan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Mag-uugma ako huli kandanay mong pagkamuot, huli tanahiling mo ang sakong mga kahurasaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai mo ako itinao sa sakong kaiwal, kundi ang bitis ko pinamugtak mo sa mahiwas na lugar. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Hari ako pagpasupugan kagurangnan, huli sa imo ako minaagrangay. Magkasurupog lugod ang mga tampalasan, daing ribok na makaduman sinda sa lulubngan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Pag umawon ang kagurangnan, makangangalas na ipinahiling niya sako ang danay niyang pagkamuot, kan ako sinalakay siring sa syudad na napapalibutan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ani kaduhang babasahon, nagpapasabot sa to kan katukdoan ni San Pablo, dapit sa pagiging matano sa Diyos. Huli sa pagtubod, iyo ini ang paglaong na nagtataong kusog sa mga martir, tanganing magdanay na maimbod asin matanos sa Diyos, sa atubang nin kagadanan. Hinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ta, pinangagin kitang matanos nin Diyos, huli sa pagtubod.
Igwa kita nin katuninungan sa iya, huli kay Jesucristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtantaan biyaya nin Diyos na satong mamamatean ngunyan. Kaya naguugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita nin kahirasan sa kamurawayan nin Diyos. Naguugma man kita sa satong mga kasakitan, nagbubunga nin pakatagal, asin an pakatagal, nagbubunga nin pag-uyon nin Diyos. Asin an pag-uyon nin Diyos, nagbubunga nin paglaom. Dahil kita pinapasupog sa paglaom na ini. Huli ta, pinano nin Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot sa paagi kan Espiritu Santo na itinao niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod niya ang 12 disipulo asin sinugo niyang manduwa-duwa. Tinawan niya sinda nin kapangyarihan sa pagpaluwas nin mga maraot na espiritu. Pinagbutan niya sindang dai magdara nin anuman sa paglakaw kundi sugod sana. Dai magdara nin kakanon, bag o kwarta. Magsulot nin sandalyas, alagad dai magdara nin sanglean. Sinabihan pa niya sinda, sain man naharong kamo akoon, mag-erok kamo diyan, sagod na kamo maghali sa lugar na iyan. Kung habo kamong akoon o dangugon sa sarong lugar, maghali kamo diyan, asin palpagon nindo an alpog sa mga bitis, nindo bilang patanid sa inda. Kaya naglakaw sinda, asin naghulit na an mga tao dapat magbakle. Kadakol an pinaluwas nindang demonyo, asin kadakol an naghehelang, an linahidan ninda, ninlana saka binulong. An marahay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matuko pa ang kabos sa paghimate kan humiliya. Giraray sarong marahay na aldaw na Domingo sa Satuya Gabos. Pinapanungod giraray an misang ini online para sa satuyang mga tugang na yaon sa harong, yaon sa harayong lugar, harayo sa simbahan. Tanganing an pamibi kan simbahan, isikira, makaabot, makasanggawad sa mga nangangaipo kan biyaya nin mahal na Diyos. Ngunyan na Domingo kafiestahan kan satuyang patron kan Arkidiocese nin Cáceres
si San Pedro Bautista. Sa solemnidad or kapiestahan kan sa tuyang patron, sa tuyang babasahon, ang surat pastoral, hali sa satuyang arsobispo. Namumutan kong mga tugang, sa tong sineselebrar ngunyan ang solemnidad ni San Pedro Bautista, patron kan lokal na simbahan sa Cáceres. Mawut kung kuanon ang okasyon na ini bilang oportunidad na ipahayag sa Indo ang mensahe sa pagpapusog kan sa tong pagiging simbahan, susog sa pangaturugan kan simbahan sa Pilipinas. Susog sa PCP2. Si San Pedro Bautista, sarong pangarugan para sa to. Saro siyang misyonero na nagtungtong digdi sa satong daga, asin nakipamuhay kaiba ang satong mga magurang sa Bicol. Ipinangaki siya sa Avila, sa Espanya. Ipinadara siya bilang sugong tagapangmano kan mga Pransiskano digdi sa Pilipinas. Digdi sa to, siyang naging paratugdas nin mga komunidad, nagbalangibog siya kan tataramo nin Diyos, asin naging instrumento sa pagtugdas kan mga banwaan kan San Bartolome di Bao, buhi, asin libmanan, kamarinisor ngunyan, asin kagsawa, uwas, asin ligaw, dyan sa Albay. Ipinadara siya sa Hapon kung sain nakuha niya ang pagtugot na magtukdo kan Kristiyanong pagtubod, asin magtugdok nin mga simbahan sa Hapon. Alagad sa pagkauri kan mga lokal na relihiyon duman, rinatakan ang mga misyonero, asin ipinagbawal kan emperador ang pagiging Kristiyano. Si San Pedro Bautista, asin mga pag-iribang misyonero, mga Kristiyano, hinatulan nin kagadanan. Kan Pebrero 5, kan taon 1524, mga taon na nakaagi sa ngunyan, nakamtan niya ang premyo nin pagiging martir sa edad na 55 anyos. Ang dugo kan mga martir iyo ang banhi kan simbahan, sabi ni Tertullian sa pagpatotoo manunungod sa Kristiyano. Ngunyan sa tong kinakaugma ang pagtubod huli sa pagsaksi kan sa tong enot na mga kamagurangan. Totoo ang buhay kan simbahan, pinapadanay kan mga martir, nagpapatotoo kan sa indang pagsunod kay Kristo, sagkod sa kagadanan. Sa satong paglakbay bilang simbahan, hilingunta ang buhay kaining mga martir. Si San Pedro Bautista, asin pag-iriba, minapahayag sa to kan klase kan buhay, na sagana, na namakamtan sa dusay na pagdulot kan buhay para sa kahadean nin mahal na Diyos. An sa tong simbahan, ngunyan nagmamauot kan lakdang kan pagiging simbahan na may bagong pananaw, asin igwa nin pagkaburunyog, asin pagtinarabang tabang o ecclesial community. Asin parte kan kalakdang na sa pangoturugan na ini, iyo ang paghimo kan BEC o Basic Ecclesial Community, na inaapod tang saradit na Kristiyanong komunidad digdi sa Cáceres. Kaya bilang banwaan nin Diyos sa Cáceres, papapusogon niya to ang satong mga paghinguwa na magtugdas nin mga saradit na Kristiyanong komunidad sa satong mga parokya. Nilalauman ta na sa paglaog kan ika-500 na taon kan pag-ako kan pagtubod sa atong nasyon sa maabot na 2021, kita man magin buhay na mga komunidad na sarabay na naglalakbay sa pagpatotoo kan sa tong pagtubod.
Kaya sinusugo ko ang Education Ministry Cluster na maggibo nin mga giya sa pagtukdo, sa pagpalakop, kan pananaw, asin pagkaburunyog, pagpatinarabang tabang, mga espiritualidad kaini, asin man mga lakdang tangani mahimong marahay ang saradit na Kristiyanong komunidad sa Archdiocese. Sinusugo ko man ang mga Archdiocesan BEC office sa pagpamayo kaining direksyon sa pagkoordinar kan mga manlain-lain na ministeryo asin mga komisyon asin sa pagtabang sa mga parokya. Sa satong mga padi, hinahagad ko sa Indo na pamayuhan ang satong mga paratubod na sa maigot na pagdusay sa paghingowang ini. Sinusugo ko man kamo kan pagtugdas kan saradit na Kristiyanong komunidad sa indong mga parokya asin paglakbay kaiba an sa indong mga parokyano. Namumutan kong mga parasunod kay Kristo, hinahagad ko sa Indo ang bukas na puso asin harong sa pangapudan na ini. An sa indong pagpartisipar, madara sa satong simbahan nin pagkaburonyog, pagtinarabang tabang kung sain an makukua an buhay na an marhay na bareta. Sa tabang kan pamibi kan satong patron San Pedro Bautista, magmahigos lugod kita sa paglakbay bilang simbahan sa dayupot na pagsaksi sa buhay ni Kristo. Sa pangataman asin pamibi kan satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, magtalubo kita bilang simbahan na nangangataman digdi sa Cáceres. Viva San Pedro sa Bautista, viva Nuestra Señora de Peña Francia, viva la Virgen. Pinirmahan sa ibabaw kan sa iyang pangaran, Reverendissimo Rolando J. Tria Tirona, OCD, DD, Arsobispo kan Cáceres. Iyo po ito ang surat pastoral kan satuyang arsobispo mapadapit sa satuyang basic ecclesial community asin man ngunyan sa kapiestahan kan satuyang patron San Pedro Bautista. Matindupuan ka, boss. Pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, haglalang kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo, aking bugtong niya, kaguranan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. pamibi nin banwaan. Magpasalamat kita sa satuyang Diyos, itinukdo niya sa to na daita paghanapon ang satuyang sadiri, kundi ang paglingkod sa iya huli sa pagkamuot sa kapwa, siring sa ginibo ni San Pedro Bautista. Ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samo yung pamibi. Para sa satong Santo Papa Pope Francis, ang kabos na obispo, ang kapadian, tanganing sa padara asin halimbawa ni San Pedro Bautista, danay nindang ibalangibog ang ilaw kan ebanghelyo sa gabos na tawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa mga namamayo nin sa tuyang banwaan,
Tanganing tunay nindang mapaglingkudan an sa indang mga kapwa, asin hinguwaon an katiwasayan, katuninungan, asin katanosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa mga nagtitios, pinapasakitan, asin nabibilanggo, tanganing daisinda makalingaw sa mahal na Diyos, asin maging maimbod sa pagtubod sa satuyang kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa sato gabos na uya digdi, tanganing arog ki San Pedro Bautista, kita magkaigwaman nin kusog nin buot, sa paglilingkod sa kapwa, asin pag-ako kan anuman na pasakit, huli sa ngaran nin mahal na Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, samuyang Ama, ikadanay na uya sa mo, kami sa imong tinatabangan, huli kan samuyang kaluyahan. Paisugaan sa muyang buot tanganing siring ki San Pedro Bautista. Kami makapagsaksi sa imong sa atubang nin bilog na kinaban. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansako asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos nin pagkamuot, bindisyoni an samong mga atang, asin pakusugaan sa mong pagtubod, siring sa pagtubod na ipinaglaban ni San Pedro Bautista, sa paagi kan pagdusay kan sa iyang buhay, inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan. An sa imong banal na martir, si San Pedro Bautista, nagsunod ki Kristo. Idinusay an buhay para sa kamurawayan nin sa imong ngaran. Sa iyang kagadanan, ipinahayag an sa imong kapangyarihan,
na nagliliwanag sa paagi kan samuyang kaluyahan bilang tao. An mga maluya pinipili mo, asin pinapakusog sa pagtaong saksi sa saimo, huli ki Kristo na samong kagurangnan, kaya digdi sa daga samong minamaw o inaawit, an awit nin mga angheles sa langit, awit nin pag-umaw sa saimong kamurawayan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad-an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya nasa rogaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako, kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat.
asin gabos na mga gadan. Dangan na ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, ni San Pedro Bautista, asin gabos na santos, nakaitupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang loob. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan tinatao ko sa Indo.
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin naghahade, sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Palhod po ang gabos. Uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, binago mo kami kan misteryo kaining Eucharistia, sa pag-arog mi kan pagkadayupot ni San Pedro Bautista, asin huli kan sa imong danay na paghahalat, makahiras man lugod kami sa imong pinanuga, sa buhay na daing kasagkoran, inihinahagad mi, huli kay Heso Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po mudan ka, boss, para sa pasasalamat asin mga anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre J. Aguilar. Ang satuya pong mas-sponsor ang Adonai's Love Community asin ang choir, ang CRC Youth Choir. Asin man po pasalamatan taman ang acolyte, lectors, asin ang lay minister. Ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Asin man po pasalamatan taman po ang management and staff kan PBN TV5, asin ang Converse, sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 5 nin Domingong aga sa PBN TV5 asin sa Converge Channel 10. Imbitado po ang gabos sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes alas 6:30 hanggang alas 8:30 nin Banggi, digdi sa CRC Center, kataed lang po kan Archbishop's Residence. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Bago ang huring bendisyon sa tuyang pamibion, an Oratio Imperata tumang sa paglakop kan coronavirus. Kabos kita, Diyos na samong Ama, Diyos na samong minadulok Ama, kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus. Naglalakot mo niyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguwa sa pag-adal kan manlain. Hinalian kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo man an kamot asin isip kan mga eksperto sa salud. Tanganing nasa sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sinda nin bulong sa helang na dara kaining epidemya. Pinapamibig mo man ang mga tinamaan kan helang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo man kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi huli kay Heso Kristo sa mong kagurangnan. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus ang Divino Rostro, kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. asin San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Isusunod niya to an pangaji sa pagbulong. Sa mga yaon digdingon yan,
Bukasan taan sa tuyang puso, an sa tuyang buhay, isipan, kamalayan, sa parabulong na mahal na Diyos. Buksan taan sa tuyang kamot, ibukas taan sa tuyang kamot sa iyang dakulao na pagtabang, sa iyang mahihirakon na pagbulong. Ibukas taan sa tuyang kamot sa iyang dakulaon na pagkamuot sa sato. Isurrender taan sa tuyang sadiri, an sa tuyang kaisipan, an sa tuyang espiritu, an sa tuyang kalag, sa iya, maglaom, mag-asa, kita sa iya. O mahal na Diyos, mahihirakon, mamumuoton na kagurangnan, minadulok giraray kami sa imo, kami na may mga helang, helang sa kaisipan, helang sa kalag, helang sa samuyang kamatean sa hawak, sa lawas. Inahagad mi, nalugod, bulungon mo kami sa samuyang mga kahilangan sa samuyang dinadara na nagpapadipisil, na nagpapasakit sa samuyang arualdaw. Mahal na kagurangnan, minadulok kami sa imo, panonin pagpakumbaba. Panonin pagpakumbaba, asin pagsumiter kan samuyang kagabusan sa imo. Bulungon mo ang samuyang mga kasakitan, kahilangan sa payo, kahilangan sa samuyang puso, kung ano man igwa sa samuyang baga, sa lang, sa samuyang bituka, sa kolon, ang mga kanser, mga bukol, asin man gabos na mga virus na nagtataong impeksyon sa samuyang hawak, sa hawak na sa imong linalang, haleaman kagurangnan. Bulungaman kami, poon sa payo, sagkod sa bitis. Dutaan mo kami kan sa imong kamot na nagbubulong. Bako sa na po anyaon sa pagtiripon mingunyan, kundi man ang mga tao na samuyang pinapamibi, sa mga tao na may pagtubod sa imo, sa mga tao na naglalaom, na naghahagad kan sa imong tabang, mayo man sindangon yan digdi, dutaan mo sinda, bisitahon mo sinda, ranihan mo sinda, asin sinda sa imong bulungon. Tawan mo man sinda nin kaumayan, sa saindang kahilangan. Inigabos hinahagad mi, huli kay Heso Kristo sa mong kagurangnan, parabulong kan gabos. Amen.